Ngiyabonga uyangikhanyisela ngiyabonga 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 Nkosi ngiyabonga ngomusa wakho. Good morning. How are you? Only waking up now. And ndifuna ukubona inkomo pha esibayeni. And unfortunately, umalusi seyizikhuphile. So siyamcela azibuyisele because sifuna ukuzibona namhlanje siyahamba. So makazibuyisele esibayeni mntakasisi. Sizibone. Ziyubukile hayi zazifike eziningi kakhulu. Uyazithemba noko ngoku sezi-right? Hayi right. Se-right. Ziyathemba kahle. Hayi mazibuye kaloku khange sizibone kakuhle. Tyhi. Sesifikile benithi ndizawutshisa apha la maphepha ke. Lamaphepha. Enye into erongo ngathi zezindiza kalongo. Ewe zezindiza but andithi zityiwa kwazi inkomo ezi. Si-right. Hlaza madlazana hayi wena mawudakiwe. Ngiyahambe ekhaya manje. Ngizakubuya ngihamba ekhaya eZimbabwe wena. Umfazi la manje. Thathe kani. Phi? Bona given wako udakiwe ufuna safana. Ubheki wathi wena uzoba ngokalo wami. Uzoba ngokuqala uhanjiswa pha lo uyageza ngokonwabile emzansi. Ezelwa ngusidlaza sizidinelwe sivele emngcwabeni. Mabahambe osihlaza. Mabahambe la emzansi. Wathi upresident umthini. Mamize ama-success. Mamenza? Ma-success. Asambe UK what. Ngasa stress. Masa ngibuka ngingafuna uhamba. Abani yako emakhaya kini ni. Imali la. Ya akeke abe saluku sidlaza. Siyenze kanjani? Ashiya inyama engaka esidadweni. Inyama khona la. Kani. Inyama. Amaqoza number 1. Kumnandi la. Amnandi khona la. Maybe uhambe awufuna ukubuyela eMamelodi sa. eMamelodi. Wazi before seMamelodi. Bathi abantu ba uphisa ubani 10 years ahambe ekhaya. Amaqoza after ukuthi ngci. Aaron how many 25 years. Aaron 25 engasayi ekhaya. Wathi Aaron uzohamba wathi yo manje ngihambe kuphi manje. Yo ekhaya. Abantu webodi bathi ufuna ukugudu. Hayi wena ayikumnandi ukufuya bethu niyabona ubantle kwayo lemfuyo. Wakuba kube khona into esiphithizelayo. Ndandifunela loo nto ke mna. Kuba kube khona into eziphithizelayo. Umuntu is here. Hayibo asecute. Isecute ke lena. Hey, ningandihlabi because ndifuna uba ngapha. Izoba ntle le. Imani ke ngoku hayibo akhulile njena. Ujimaro ngubani ngeliphi kanene elika Jimaro ilantsika. Oh. Ayilalibi ke ngoku liyagujwa ngala. Lalilihle ngolali lincinci. Ndithanda la ane Nancy. Ndithanda la ane color apha ebusweni. Bekathi yakuphalele yabo. 80. Igusha. Nebitheni. Hayi kumandi bakuba nemfuyo le. Nasi sibaya sakhona andisondeli ke sana isibaye. Nasi sinye isibaya. Yo, hayi ke igusha ngokulandelelana ububhaqi.
Nifuna uyibonisa uLithemba ebefowunile ke makhulu uLithemba. Wathi mayibuye ngoku inkomo. Iye kwezinye inkomo. Wathi kudali lapho ngokulonkomo. Ndithi hayi yalapha lenkomo Lithemba subhanqa. Chi. Shem. Hey, uzamkhupha uLithemba ngoba ulume bevisithile ngobe kuvalwe izikolo. Xa emkhuza uba Lithemba sugeza. Athi uvela ugoduka apha ekhaya. Uvela ugoduka. Uvela ugoduka apha ekhaya. Yo hayi shem ayizikhulile ke tana. Ezi zazithengwe kokusethi tata usazithengisa inkomo. Amathole. Manje ufona sifuna uthenga amathole ndithi hayi iphi imali. Umyeni wami uyazithanda izinto kwayothenga lamathole guys. Hey ungezi kum wena. Elilincinci kuba igama lalo nguJimmy. Hey lamathole ayide aphiwe amagama. Kaloku inkomo fanele ibe negama. Yo, yeah, ke msuthu. Uthi ulibele uba ngobani amagama wawo lamathole. Kaloku kufuneka ithole ngalinye libe negama lalo. Oh guys, wanted to check. Inkukhu zona zingaphi shem? Oh siyazama guys. We are trying. Negusha zingaphi zona igusha? 8 ngetikana. Oh hayi sesizoxhela ngoDisemba. Asenhle izinkukhu. Sazotya breakfast. Yo, ubhuti ophakathi into ayiyotyiweyo izolo. Yu. Hayi shem. Benguye lo besenze lo mxube. Qube ushiya apho ke sana. Yo. Ma? Yeah, ke. Yo, nizofudumeza la KFC. Woman. Sitye. Asoze. Umyeni nami ngamaqanda ke ngenzeka ubufuna iqanda nesonke. Yo. Amanzi. Kodwa nami ngiyarhalela ke ngokuqanda. Oh, yeah. Kanisa bamba isandla sami sihambe kanzini, hayi ngenkolo ngenhliziyo ezolileyo. Ilizwi lakho liyandiza njengomthandazo ebusuku. Sondela ungoyi ndilapha. Khanyisa mna ngothando lwakho, ndibone mna ngokhanya kwakho. Ndikhethe ungandibuzi, inhliziyo sele ivumile. Bathi uthando
ngenene alungami. Ndandifuna uthando oluza kundifumana, ayolo ndilulandela, kodwa olo lundibonayo. Wena wafika okuthula, wahlala wandazi kumoya wam othe waphumla. Kanisa mama kothando lolwa ndibone mna okukhanya kwakho. Ikhethe ungandibuzi inhliziyo sele ivumile. Inkwenkwezi ayenzi inkolo kodwa yakhanya. Uthando lunyulu aluzithethi, luyazibonakalisa into efikayo ihlala kayifike ngekesha. Kanisa uthando lwakho enhliziyweni yakho ngiyakudinga, ayi ngenxa yentswela kodwa ngenxa yokwa kuwe. Kanisa amathemba amkile, ukukhanya andikuboni, ubumnyama likhaya lam. Thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum. Zakho sulwa nguwinyembezi zam, akubotshwa nguwamanxeba am. Zakho sulwa nguwinyembezi zam, akubotshwa nguwamanxeba am. Amathemba amkile, ukukhanya andikuboni, ubumnyama likhaya lam. Thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum, thetha amazwi amyolikum, amyolikum. Phakathi. Bendiyo-DJ. U-DJ yaphi? eMontrose. Oh, nangabe kubuya phansi. Asikhe sithi ndikwenzele i-breakfast. Butyile? Isonka neqanda se-right? U-DJ usenza ntoni ke pha? Ipiano. Yeah. Yeah, what? You're a pianist. Yes, I'm a pianist. Otherwise, DJ yenza. Hayi no. Umuthi bemnandi. Abantu because kaloku kusekuseni, yabo. Thandela xesha lasekuseni. Inobulambe. Ke thala ndilambe kakhulu. Bodlazi ngathi yatsha lembiza njena. Hayi ndenze ikhanda lakho.
Guys, I'm done doing breakfast. Ndihluthi nam ndityile. Haningibongiseni. Sekuze kwahlangana. Kunini ndikhala ngokungabi na bedding, guys? It's just that it's just a cover. I need to buy myself an inner. So yeah, I'm trying. Ngiyazama. Akashayo ohluleke ezamile. Akashayo ohluleke ezamile. I actually need to clean that. Can you see my mirror? Hey guys. Angekho right, guys. Angekho right, and I'm considering taking a break, even if it's 1 month. Oh, what do you guys think about that? Yeah, I'm considering, Shem. I'm considering. So yeah. Kumnyama yona nto kuyabanda. Akukho ngemnyama. Bengisathi ndiyokubiza ke ntombi. Ewe. Surprise. Surprise. Bawubakhulu ndifuna ukucika ezi zibane because ziyaflikarisha xa ngaba ndisenza i-vlog yam. I don't know why baziflikarishwa yintoni. Kuklinisha mbe ndizama uklina ke tana. Henke? Yoni. It's my surprise. Kashi yintoni? Yadlala Shem, umyenam undithengela. Umyenam. Leyo nto. Ndiyadlala zii-couches. Zisofa. Zii-couches? Ndivale sithatha andizivi uba zizinto. Zii-couches ndinamila. Zii-couches ezifana nezi. Same make as these ones. Uzithengela abakhozi bakhe. Hayi man. Mina ngibamba Nam ke kudala ndizivula sendirhala ukubona ikhala uba injani. Hayi andiyazi. Into wozideliver ngomso. Noba uyososathatha ipicture, I don't know. Ingasasenzele i-husband takeover xa izisela ibaleko. Nadi. Asivlogele xa izisela ibaleko. Ithani wayithanda la athi ndikubonile nene zi-3 piece but ngu-1, 2, 3 seater no 2 seater no 1 seater. Nansiya enye uyiphushele that side so that sizokwazi uhamba apha. Yeah, I think lo ku-3 seater ku-1 seater. Then ke ngoku wayiphushela apha. Lena I think ngu-2 seater lo. Hayi engingena uzazi sisi. Kazi nje uthi ngingazazela phi? Pushele phi? Nansi. Bezifike nini ke ngoku? Andimazi. Hey, lo myeni. Andimazi mna ndibe surprised xa ndifika apho besithi mandizojonga apha ndizazi zadeliver nini. Kodwa sithe sifika zabe zilapha. Nifike ziko. Yo bethu. Yabona ke ngokuna ke ndaqala zabo yabonakala le. Uba inyukile. Kodwa yabonakala ke. Uzithenga apha eMthatha. Uzithenga apha eMthatha. Hayi uncedile. Hayi undincedile khumla beziyona nto bendinestress sayo yona netafile. Ziphelelwe kaloku ezikamamnguni. Ziphelelwe. Bendisathi ndiya-ayina ke apha. Yeah ke i-bedding yam. Uyayibona? Yibe ndithi ndiza kuyo ke.
Ayibonakali kakuhle ke ngoba ndigcwalisile jonga ndibeke ingubo because ndiyapakisha Beke ingubo. uba ingabe mdaka ba. Intoni? Yintoni iphi le nto oyithenga mthatha? Khange ndide Uzawufuna ngalamini nobusi ispread. zange ndide ndisifumane. Zange uthi usifumane. Uzuqonde ezi bendizisebenzisa phaa endlini qha bese ndingasazisebenzisi. Ndiyaqonda ayi mandehle nazo ngoba andide ndisifumane shem. Ke umntandini ndibona le miqamelo. Ewe yayisepitoli ke le miqamelo but andithandi kuyisebenzisa ndathi yeyi mayike ihambe iyoba useful emakhaya. Ewe. Iyoba lulutho emakhaya. Iyoba lulutho. Iyoba lulutho emakhaya. Qha apha funa ndizithengele i-ina iduve cover kuphela. Lena So ifuna i-ina. funeke iina. Otherwise andizoqalela phansi kumphandle lo. Ngumphandle lo. Funa ke ngona iina. Ina yangaphakathi bendithi ndizoba nje xa siye ecaweni ke namhlanje akha ndidiniwe ndiyenzelwe ngunokuzola le esi sihlangu sase Woolies ya Uzonxiba xa uhamba ngo. ayisenoyinxiba xa ndihamba sham andiyinxiba xa ndihamba Bethuna. yayibona ukuba ntle kwayo umnokuzola akwenzele ntoni makhulu ngigqibele kudala ukwenzela something yes funeka ukujonga unokuzola uba kwenzele ntoni uthanda izishweshwe ke wena ke not umbhaco. Hayi andifuni umbhaco andiwuceli mina umbhaco. Ndicela ilokhwe entle. Yena ntlekazi. Andiceli umbhaco. Noba ke ilapheli libe lilapho ne. Libe lilapho. Noba andenzele ezi fashion zikhona entweni. Okay, funeka abantwana bamane bekubonisa ku-TikTok uthi uba ufuna into enjani. Akakwenzela. Ndifuna into enjani. Uba ndifuna into enjani. Yeyi. Intle shem leyo uzabona xa sendiyinxibile. Bendisayi-ayina kwelaa cala. Busayi-ayina. Bendiayina ilokho yakhona. Ayina ilokho yakhona ngapha. Uyahamba namhlanje? Ndiyahamba namhlanje. Into yohamba late? Ngo-5. Ngo-5, yokhona u-7. Yabo. Hayi bendisene-surprise yale. Yeyi wena. Intoni ma? Ezintsoba. Uthi akayazi naye wayicele u-Ondela yomthengela. Akazazi naye bazinjani? Then bazidilivarish. Yho, nantsi ilokho yam. Bendisayi-ayina. Guys, nantsi ilokho yam from Nokuzola. Remember, I think on a vlog before that, I said, a vlog before this, I said, suppose undenzele ilokho won't disappoint. So she came through. This is the dress. She always eats, Gebet. She always eats, and this is my apron. Senzonqena ufaka isikhafu kaloku ndiyahamba nje na. Uzifakela ntoni? Yo, usikuyenze lula. Kaloku ndiselapha kokwenu yadi. For who? And For me or for? For Mama Zala, not for you. Why is that now yena? Bendifuna unxiba ezi heels ke bethe umama siye ecaweni but yeyi sidiniwe man. Dala sihamba. Kudzalo sihamba. Andisazihleki bendizihleka ezi ziliphasi ndandizithengelwe nguCebisa. Cebisa, my friend, please buy me ezinye iziliphasi because what is this? And they are so comfortable. Umva njani nkosikazi wakho? Semhle man. Bungatshona. Kakufuna uyolwa nami for umbona wena. Hayi yo bendilwa izinto zasesidwadweni mntabantu. Abuliwa nje. Esentle ke tana. Abuliwa. Andifuni. Umbona kabani? Disolo lumbona. Wow. Guys, I'm changing to these flats and I'm done packing. Mina muthi ndiyawaste. I'm not supposed to be wearing this dress because akopho ndiyakhona inhle ingase iyobonwa ngabanye abantu. Ndithi ayisuka sisozo ndenzela another one. So I am done. I must just zip here.
And ndihappy ke because uba ngaba khona into endiyishiyayo uzondiphathela. May God bless my husband, may he keep him. Abandisele iintsuku zokuphila. Ahambe kahle when he's going to Lubaleko. I was saying, can he please do a husband take over when he's going there? When he's going there, laptop yakhe ke le, I wanted to uba ndipheke kakuhle apha. This is gonna be my handbag. When he's going to LBK, asenzele, you guys, my mirrors are not clean. I'm not happy. But it's about dusty because ke sihlala sifike sihambe sihlale sifike time to ijacket yam. Time to clean, honestly. Liyanqaba. So yeah. Ndifuna nje ukulungisa this. Oh, yes, ulanga lomphefumlo. Sikunika uzuko Nkosi nasekuseni. Sikunika izibongo zonke Nkosi uYesu zikufanele. Akekho uThixo onjengawe, akekho umzali ofana nawe. Wena wedwa ulungile, wena wedwa uthembekile. Lilungile idyokwe lakho. Awuhluphi umthwalo wakho. Siyabonga uba sisahamba nawe. Thixo wethu othandekayo. Namandla asinawo. Wena izinto zonke kuthi. Oh, Jesus. Bethuna baba yini esidwara. Baba yini ndiyaqhashwa ke ngo. Umakhulu phofu yena uthi umakhulu uyabulisa kwaTanci nami ndizosose ndibulise kwaTanci. Then ndiye airport. Yo guys. My heart is so heavy. I don't know why. Please pray for me, guys. Please pray for me. Ndibethwa nayo into yelitye lika Uya. The last time I was here, ilitye lakhe laliwiswe zinkomo because bezisitya pha egarden. Bezizikhuhla kulo because alibiyelwanga lodwa. Lisegarden, yabo. So now kutyaliwe. So mina umuntu uzosafuna umuntu ozosalungise ke ngoku because inkomo azisazutya pha egarden. Ivele yandihetha even more into banelitye lakhe likekenziwe. Hayi sana. It's too much. Eyona nto kuyatshisa phandle, kuyabanda endlini. My heart is so heavy. My heart is so heavy. Yeah. Yo! Kwa December nibhatala. Mandibuye etyeni ndizaya ngawe phisa. Ukuthi uzongenzile ngokwazi kwakhe lekhaya. Ayibambe ngokwakhe le camera uzongenzile umsu. Ke sibone bangaba. Ngiyaya. Uyedwa ke ngiyamsizela. Kodwa nanku omnye phezulu. Hayi sidwara kushushu phandle kuyatshisa endlini. Okay. Kushushu phandle kuyabanda endlini. Yo, i-idea ndiyiphethe. Ufuna ushayi yes, ifuna chef. Ufuna ikhalela kushoyi plane. We'll make a plan, Muswen. Zakuleqisa nje. Zakuleqisa. Bendimo ndleka ibhasi siyibambe emzimkhulu nobaba. Oh, hayi nayo yenza idambu. Sigezela ngo drive.
Wena wakudala uhamba ngebhasi. Nantsika lo bengazukhwela ubheki. Uthe uyahamba ngo? Oh bethu. Siyaphila makhulu kunjani? Monto no. Kunjani kuni? Philile uthi thina sinepho masiyacenga nje kodwa Ewe. ngoba sizabana imisebenzi nje Awu bethu. umsebenzi awubuyi mfaka ngokudala ubuye mfaka Kudala ubuye umfa. kaloku ufamba ngoJuni kwabhudwa Lunga bayisdwadweni. Okay. Enkosi indoda ngibaniyena. Mazelaphe mina kuqala baba isidwara. Makwalas. Amakwara sawuqedile umkhithi. Oh, mawube khona ngoDisemba xa sibuye. Asifuna uphoswa ngumgidi. Nanti abendlela ibiqhaza. Eyiphi? Ngapha kulolu yanda. I begin to It's so special. All I feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're my whole. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. You're mine for sure. Yeah. Ooh. You're mine for sure. Guys, ngicela ukuniqhayisela uba bendincokola no Mr. Gwede Mantashe. But kake ndikwazi ukumvideoize man because bendimjongile nje. Wena sithi hayi makoti awusemhle. Ndithi molweni tata. Yaniqhayisela masibuyele ePretoria ke I know you guys don't even hear me because kuyangqolwa. But masibuyele ePretoria. Guys, I've safely arrived at OR. I wanted to come and close this vlog here, even though I'm still struggling to find the car. Didn't you know what? Let me go pass by the bathroom because I am looking for the car, guys. I don't know where I parked, but I took a picture. So I am now gonna ask the security guards to just help me because I can't find the car. I can't find the car. The thing, I always rely on my husband, so it's my first time to actually drop the car. Eyes on ndlebe sana ndikhule kuthiwa awunandlebe ezinkulu ingathi ngamaqoqo cabbage. Guys, now I'm gonna go try get the car and then fetch Ulugcobo and then we head home. Today is a Sunday, I hope you know, and I wanted to also close the vlog here to say OR
For those who don't know, thank you guys for always watching this channel. You know what I so much appreciate. I'll definitely see you on the next one. Bye. Here is my parking ticket and my handbag, and my bag. Bye guys. I found the car, guys. Let's go home. Ingase ndiqhutyelwe ngumntu.